Añátti to añátti maramari dile tuáñttú dua gorí, dua goríbolla maincóre giya gorá forer bái, tui honnúa. Te dahá za de hénda gorí Allah tará fúrai félat noni. Añátti dua, dua, dua goittám era naggane. Yá ki be ki hotá hoila? Hín ki ham goródde, komolla ham goríbolla horé goille goi de. Tuáñr górot goille goi de né? Komolla ham goríbo, tuáñr górot goille goi de bái. Dahá za, dahá za, tará gorí Allah mari félat diri, nore Allah halak gorí diri, ami dua goittó bóli, óibe ki hoó de, tuáñra ki hoó de? Ó, RSO r bái, asé, asé, maro, maro. 90 zon fatir fuaindóre faille mari félo. Islami masur fuaindóre faille mari félo. 90 zon fatir tuáñra RSO faille mari félo. Islami masur tuáñra RSO faille mari félo. Tuáñra hamiyan. Allaye tuáñrare. Ó Allah, Boni Adom, Boni Israil zomana Adom zomana maze. Ekkán zagar maze 40 bosór ekkán ma fakkara hoddé, eibar toi zai duni. Taré te maribo, taré te maribo, Allah halak gorí diya, tuáñr diya, ere amar dua goittó bóluwa. Koum ham goríbo, dolok goille goi de, tui dikkot niki? Koum kani goille, dolok goille goi, tui dikkot? Nobi, bacca nobi zon. Hore faijje de, bacca nobi zon, honna hore faijje, horai de tui. Kella ruzale mojbur goródde, añára kella mojbur goródde. Tará bafor din agó na, añára tará dua goríbolla. Añára dua añára gorí kul no hoidde, tará dua gorí, tará na hotte dua gorí de añára. Kettani no faredde. Allah laanat torok dahá din fore, nobi zon fore, RSO r fore, Nibsela Imasor fore, Munna Tura din, in Allah laanat torok, er ki dua gora gora fore. Ya ki? RSO aijja mari de niki? RSO ye bailli, bailli Israel amar, amar, tará to, tará to aijja ahwal nor. Nobi zon mojjin hobor gan sora, nobi zon mori gele mari félai, nobi zon yar hobor gan hiyar ani tora dua goittó bole tará lawa. Allah re, ar Rohingya koum mujahid goilleyó mori zaibo goi, mujahid óileyó mori zaibo goi, mujahid no goilleyó mori zaibo goi. Ya ami se hotá ki hoi noni? Ítara mone mone mujahid hoi bori diya. Mujahidi no gorí mori zargoi deikkó né? Tará Mogol loi mukabela goríbolla mujahid hoi ar gofi, gofi, gofi aró aijja 50 bosór óiye. Buijjó né? Tará mone hoó de añára mujahid. E mujahid goilleyó mori zaibo, no goilleyó mori zaibo, de añí hoi diri. Allah tará halak goré de, añí dua goittám bole. Ín ki hoó de re bái, tuáñra ín ki hoó de, añára ki buzó de ín? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, honna sóiyi, honna garzi, Kúda, tui Kúda, becók zanos, becók zanos. Ziba sóiyi mota soliba, aró sóiyi gorí de Allah, ziba garzi mota soliba, sóiyi gorí de aró. Sóiyi mota soliba toufik de, zodi to hukum no mane de Allah, Romzanor ruzare mukol loi tui Kúda tui Allah, modot mago de Allah. Kúda halak gorí fela koum inore. Halak gorí fela Kúda. Rohingyar mujahid zedún asé, edún beggúnore. Ataullah tonzim ba hók ar de na hók, añára zedún buzí faijjí, Kúda añára buzí faijjí. Hétte ar hók zamat atai to ar Ataullah, Ataullah zamator sáat no ditam diri. Hétte ar gom zamat añára no diri, Kúda añára ibare gom dikir. Ibar fuañti mata tome ze hone ki ham gorí fare, tarare Allah rahmot gorok. Tarare tui doi, tarare raham gor, tarare hedayet de, tarare ham goríbar toufik de. Ibar fuañti ze tara ham no gore, tara mujahid óile mari fela Kúda, mujahid no óile mari fela. Ibar fuañti ham no gore hoile ín mujahid no Kúda. Ín Mogor tabbe ókkol, Mog bagir gulam ókkol. Ítara beggún mili uare mari fela fakkat de Kúda. Héndilla niyot gorí ham gore bole laanat de fela Kúda, ítara borbad di fela Kúda. Romzanor ruza dóre de, ítara ruzadar ókkolor, ruzadar ókkolor hátil sai are Kúda, ítara beggúnore halak gorí de Kúda. Añára Rohingya dahái zedún asé duri di. Añára Rohingya dahái, Rohingya dahái zedún asé duri, átiyar dori añára tonzim kuala di na, Rohingya dahái ókkol na. Iba ziba iba gom ham gore bole Allah kobul gorok. Gom ham no gore bole Allah laanat dok, Allah laanat di borbad di felok, borbad di felok, borbad di felok, borbad di felok. Dua goittó bole ar moto dua. Nobi zon ham goittó goille bole hore goille ham goittó. Hé? Hore ham goittó goille de, tuáñr górot de. Dua golo, dua golo. Ín dahaitor dahaitor na gorí mari mari fura diri. Allar te hami amor goijja amor te Allah dua goittam bole ki her, ki dua goitte here. Tara heng gorí mori zaibo de maze. Aijja uddor ke RSO ye mani mari farer, ki government noya bái kini felai niki? Government noya bái kinne ói giyé niki RSO ttin? Government zedún aibo RSO kini faribo. Ar RSO r fati ókkole ki gore hono, Allahu alam. Ar RSO r fati ttu kirana gore bole mori zai, mori fare de bole, ar ki hoiba? Ar RSO r fati ókkol kirana goribo, kessú mori zai, ar maille ar kessú no goijjum. No maille kessú no goijjum, ar tara marok, ar kessú bodola no loiyum. Fáñci dile bole. Buijjó né? Eibare kini félai emar lage, randile enta emar ke mari mari fare, ruzar maze. Hukumot boli uddin tara mari mari fare, tara, tara kini diri, tara ke ze buji diri. Te RSO r hodu fet bajja murubbi hodu asé hodde, RSO r. Hine enta emar maze de government dol hoiye de karadan, kaku yar de, cuari wagera gorai no faille. Ar ARSA r murubbi añáttu fun bori bola lage de né. Hé? Háicca gorí aré bóle ARSA re eri diba laibo, hé, ente hoó de hoór Ataullar ya. Etodin lage niki Ataullar eri diti? Ataullar sábore eri diti, eri diti, ar gorme te etodin lage? E, tore falana amol mazé zodi yián no hók, yián hók no beça, yián hók goró de zodi no, tore añár torfótti eri dilam, mela mari dile, Tarek zere hone baijja mari felibo niki? Ó mare mocora gorédde bóle, eri dibo bóle, em bóle, hem bóle, om bóle. Ruáingga mon ki ala hoiya ókkol, mon ki azi goríya soliya ókkol. Ó Ataullah Junus sáb, bendela diyo de, noóile tuñí aram goró, aram goró. Ruza gún dóri de aram goró. Ruáingga ham beci gorí félai tuñí. Tuáñr hamoré tará kiyé dei no fare, sétolla tuáñre tará fosai aijjé de. Tará hondilla gorí dile bolok. Tará hondilla gorí dile bolok. Háicca gorí biyad dóri maf gorí de. Assalamu alaikum.